uniform civil code papas long ledet dia fancy nilitum joint memorandum Presiden Prime Minister lapen Chief Minister apan itu samirji DC arideng sini tu samirji lapen ke nilitum las Citizenship Amendment Act lapen ke uniform civil code ke dolo te lake Assam apan lapen Jasimet ke Karbi Anglong NC Hills lapen Nagaland apan lapen Meghalaya apan lapen Arunachal Pradesh apan enofiji ini tu adet kapivir dia apan si lake lo lapotsi labangso pape pas ledet nangji labangso alloke la non kasenam alloke lake constitution ating enta lake chokche lake anti constitution lake athema dharma puthak ke munit atum han Indiang bong citizenship ilitum PUA lake dharma puthak jat puthak jatiya puthak ke PUA lapot lake nitum hangwek nangji lo lapen ke la nondak ke dotum Bangladesh pen bang pada jipu Hindu Mongolia tum Jasimet ke lapen ke Muslim tum jalo sita non man ke Hindu Mongolia apa si wan pada jipu lake latum ke puke Christian pan lapen Muslim atum pan Pakistan dia pan musike pu sita abinonge lake kali lake inglong aso monia tu Assamese atum along le nang ke tiya pan si ke wang yong si Hindu lapen Christian atum pan kapai Muslim lapen Christian numan kapacitan di buat sonte alang litum dak le kahang chot nang yali alang litum alu prek India dak ahi ka prek dam kami ke alang litum dam intum te hadake dak north east na tusi do veki si alang litum ke pu lake la RSS lapen ajha ka tu ma phan ka pilu do lake la Hindu Muslim lapen Christian numan kapacitan dia phan ke lake ka pilu chot la lake la posini litum lake chini lo lapen ke ini tum that secretary la hosi nilitum jointly organized lo social organization and political organization ajha katuan pen chingrum si la so demonstration ke nilitum ke claim sir ini citizenship amendment bill la perla uniform civil code ke khamkhe ji pura Nagaland state ke 18 hours lo kanki la perla sonak thak Manipur Meghalaya arar suname thur paksi la citizenship amendment bill pe uniform civil code ke khamkhe phan kechesong thur paklo la si pini nali tum ladak kechesong bang la citizenship amendment bill khamkhe ji phan aphai ke jetong bang komre la sila soputhak pini nalihin pen ningjei ma komri iston ke komri bangke ilitum ke awareness abidet ke di ilitum ke abinong ke nilitum upia ko si rada so si hangjo nangi seta rada tum ke lai hoyalam chini ne la si Indian Army da pulo karpia tum ke kachini ne ta ke lilitum ke di la so potno seta la ke men si nilitum da la so organize a demonstration ka organize atumi arni kang sambe si la so kam ke claim la masini tum pa che thang o ne det la ke wang tum la wang o ne det la ke on ye theke la po chana munit tum nang ke kroi dun de po bangali la ke nang ke kroi dun ke kroi lo sita men sini tum organize nang kok lo ako men ka organize nang ko heta parliament ke atumi bencheng etlo athik thete ala CAB bang ke agenda to number 16 lo te pini gali te pen na ba nang le rok ta thek la sila pas pia ko ke ni tum kroi krip po bang e pa thang nang la sini tum la claim serak det lo la pen ni tum jok si apor dolang pul tang te ni tum them jok ta claim pul sir non la pen ke mo pen nang li pulo Nagaland Meghalaya Arunachal Pradesh Mizoram Tripura la pen ke da Assam ta claim lo asu tu ta claim lo akapre ke tum ta claim lo la sila so lam ke ni tum kadu be tum long ta cooperate dun sila ke claim lo cooperate po li lo bino cooperate ko ta puno eme thang sila bang ke japon ni la bang so lam bang sir ladak non council kachari pon mo sarkar man la CAB la pelas uniform civil code puthang nalihin me the thini la ke abinong ge ilitum sikhido la teng constitution la teng pulote hedi la ke ilitum ase ke la council tum hello CMEMMSC tum hello ilitum ase lo
la ili tum ang holo la pen MLA la pen MP tum hello ili tum ang holo ili tum pe hai election ben pe hai tang det lo ke demokrasia tengela hello seta alang li tum do clip la posi la ke abidia ve si rat atum si claim tu nang kok lo la ning joy no che plang det lo ikum CME MMSC MLA MP tum ke ning joy no che plang det lo ili tum det ke rai ji apan ke ili tum ke lang selet putakali lo la ke demokrasia teng pen lang daw no te ning joy no lo athema ili tum alar se lang li tum ka ning je nang ji ka ning je ji apan se ili tum ka pe hai lo nang ni ning je thu the de alang li council abinong e council atum resolution intang rak en nang ji athema council ke lagi itu ke state ason lo ili tum ke bang Meghalaya Nagaland Mizoram ke bang state pen se claim lo ili tum da state pen se claim nangi seta Assam tum da state pen claim ha he lo athema hala tum national party long si chekroi tum de national party ke hala tum high command phan ka pheri pen jok sila pulo amithang det amithang jat vir dep na pu abang pheri thu the de si high command tum sialang litum pheri thurong lo la ke ili tum pheri me am thek lo la bang ke चलो सर